Nanglitum pini puthot nelitum Borkok ahavar puthot archo karkli mate karcho laso puthot archo alo puthot a-program alongsi puthot nangkedun, lasi non abangke nelitum nangle-etlo, puthot Borkok ahavar nelitum nangle-et hedi, non abangke nelitum a-program along an abang nelitum ledundelang hedi. Bang Hemphu Recho karcho tho, mane lasi nelitum Hemphu Recho pute aniyom do mati di, koloso Hemphu ma, lote nelitum mane dak chipudamlote, pudamlote aron ngimi pu le pudet ta cholo, lasi nelitum abangke jo, non daksi dolo. Lasi nangtum aphan puthot nangpaklang ponpo hedi, lasi non nelitum ta just nelitum ta nangle channel lang, kardom. Nelitum bor hedi ladak nelitum nangchetongdun ajo hedi nangtum aphan dak mo nangthanlo bonta nelitum hedi. Oh, ladak Hemphu karcho. Hemphu karcho nelitum nangchetongdun labang nangchetong mane nelitum ta nanglang mati nelitum ta Borkok ahavar tenglangso asor pen nelitum ta kevang mati hedi. Dak puthot nangkahumridunlo puthot jo. Pu abangke nelitum arong ari osomar atumlo. Mane dak chetong chomlo hedi. Latum aphan ta asapso latum ta hedi. Neliphan, nelitum aphan video nang-enpon chom tha pu ma hedi. Latum aphan ta enpon chomlo. Non jodi muluk dopik, lasi non nelitum nanglitum aphan nelitum arlo nangparle ponpo, neli ke porhe thekthe sa hedi, nemek chile chechar si hedi, ne no abang ingthong the just tame, nemek abang chechar hedi, ako amek a-leader ma hedi, non abang amek ma hedi, nemek clear o, lasi nangtum langponde, non nangtum aphan nangpaklang ponpo. Nangtum aphan nangpaklang ponpo, nangtum no konat step kedo hedi, nangtum aphan puthot nangpaklang ponpo, nangtum aphan jodi muluk do. Oh, muluk do de. Si paklang ponpo, hengsong ta lam jodi. Jodi Hemphu karcho mane nangtum chinilo, jodi. Oh, neli ke puthot kaporhe ta thekthedet mati di, nangdepon thekthedet neli porhe thekthedet semi, puthot neli ta neli ning kehangpo ma hedi. Video abang nangvanpiji pu neli ning hang ma lasi video abang nangvanpilo hedi, lasi nangtum tame langpon tame nanglitum hedi Borkok ahavar nangtum thekponlongpo de, tem chevan atum chevanlo, lasi kopi ma kejok kelang hedi nangtum aphan nanglitum thekponlongji, lasi nangtum aphan nangpaklang ponbomji aphansi neli ta puthot nanglitum aphan neli ning arjupo puthot latum aphan tame arjuponji, mane lekroi kejor ta do lapen pi ma kejor hedi do puthot latum aphan tame arjuponpo. De, nangtum aphan nangpaklang ponpo. Ke serpon pata jo de. Lap mane ketok kecheng ke aisi kepangcheng la hedi just tame lake ining pulo hedi. Lasi nangtum aphan nangpaklangpo ining mane ladak abang nangtum tame theklonglo mati di porhe joklolo. Lasi dak abangke jo. Light to hand lo de. Ekdom jo. Lalo, lalo, lake di sibun lo. Yo, light lo. Puthot. Yo, puthot kam sata do. Like, comment, share. Okay. Light pulo baba, light pulo, light pulo. Light pulo. Light pulo. Puthot Good pulo, good. Nangliphan nang-arjudet te lamthe thanpon thekji ma? Bi lamthe abang ne ta. Te ladak puthot lamthe nangkarjuji abangke kopi achai mek si ladak pi ilitum pupo program. Program abangke kalanglo, bang akhei pensi program pulo. Itum rong aje kebi, ladak kopi arong aje si kebilo. Labang hedi? Labang nelitum ningkan isi pen nelitum adhorom abangke Hemphu karcho pu. Acha. Hemphu karcho Karbi pen abang pulo, Sot Dhorom. Sot Dhorom seta aron dopik seta English apen lapen ponpo English pen abangke Sotims pu abang. Lason aron abangke nelitum, laso aron nelitum kemani ke Mongolbar arnisi, ejo arnisi abang nelitum ok lapen hor abang chonongle. Acha. Lapen arni kaprek abang nelitum kelong an abang cholo. Lapen Mongolbar arni nanglitum ok kecholongle abangke kopi pensi kecholongle nangtum than Laso arni nelitum ok kecholongle lake hala Sot Dhorom nangkeplang kecheng lapen monarlo, pilo angchip kurusar kurusar arnam kelong abang kecheng ta puponlo. Mongolbar arnisi jongsi arnam pathe nangji putangke hala henlo itum adhorom. Jongsi jutang chinghonduk lapen emena aron chinghonduk ekhei an chinghonduk putangke la Mongolbar mate laso arni abangke ilitum hor ok jonongle lapen chethe kedo api aphan, chethe kedo api ilitum aphan jongsi papun pen nangpatangte lapen itum aphan nangpathithe mate nangpatorare pu nangchini lorlo itum ta laso akereng an mate chethe api kedo-an aphan apran armun medet si akeme lapen chethe kedo api aphan pathithedet si akeme abangsi Mongolbar arnisi abang hor ok jonongle lasi durmi arnisi mate Mongolbar arni ke nelitum kirim mate aron kepathe arni lo. Kalang de. O lasi neli abang la-ansi than ikot. chotpo. To nangli lamthe anse nang nangpaklardun thek apot te nangli men chethanji ma? Neli men lake Dhoneson Timung, aphrang neli rong lake dak Borkok Timung arong. Non lapen neli rong non abangke Longni ason mante lo, non abang neli rong ke Rengkhang Teron arong. Mate Borsing Teron arong. Oh, si to. Man lo. To, nangliphan chorolo, lamthe nangpaklarpon thek, nangpaklangpo Sot Dhorom dei, ladak he Sot Dhorom, Hemphu Recho Karcho, Hemphu Recho Karcho, puthot la Sot Dhorom pusi bangli pu alam lo, lasi nanglitum aphan nangpathek dak abangke non abangke hedi, Retnong Chingdi acheng ateng mate a-music ateng pen karjupon longlo pu tanglo, hedi Retnong Chingdi ateng si karjulong. Lasi nangtum aphan nangpaklang tong hedi. Puthot kachetong pen an amuluk do dei, amuluk do. Lasi nangtum kekan ponji, kelun ponji atum ta dopik hedi, kachesik atum dopik. Lasi nelitum, neli ta hedi Volongkom Aji pen hedi nangchetongdun ma neli ta kurvangthu lo, neli ta Volongkom Aji pen nangchetongdun ma puthot ladak an Borkok ahavar nangle abangke neli ta nening arong lo. Lasi puthot nangtum aphan nangpaklang ponji abangsi nelitum ta nening arong lo dei. Lapu abangke dei. Pu abangke puthot kecho kejun mate ketun kedang henlo dei. Kecho kejun mate ketun kedang henlo. Juntu ladak a-program ahut kebi hedi mate rong aje pu kebi dihus hedi kita pu abangke ketun nanglo. Lapu ke kecho hal dei. Kecho henlo, arlo abang neli nangpaklang pon hedi. Sami lo dei lo, arlo abang neli nangpaklang pon pon lo. Ahmed sem ten ten atum aphan nangpaklang pon non hedi kecho jun aphan hedi ladak anuttin ta chesik chedang dei. Pu abangke ketun dang.